Hola, bienvenidos a todos y gracias por estar aquí. Cuando era pequeña solíamos cantar una canción que decía rojo y amarillo, cagada de chiquillo. Y bueno, aquí estoy con una cartulina roja, una cartulina amarilla y otra cartulina roja. Pero bueno, es para ilustrar que estamos en una cadena para aprender cositas en español, repasar lo que ya sabemos y bueno, rojo y amarillo ilustra bien. Primera expresión, hay que plus infinitif. Hay que llevar una mascarilla que cubra la boca y la nariz. Hay que llevar, il faut porter. Tener que plus infinitif. Tienes que llevar una mascarilla para proteger a los demás y para protegerte. Tienes que llevar, tu dois porter un masque pour protéger les autres et pour te protéger. Aquí está mi perrito junto a mí. También está que quiere aprender expresiones. Cuando más una idea de futuro, cuando plus une idée de futur, tu auras besoin d'employer le subjonctif. Cuando seas viejito, verás la vida con otros ojos. Quand tu seras vieux, tu verras la vie autrement. Cuando seas viejito, lorsque tu seras vieux. Cuando vayas a Salamanca, comprarás unas botas camperas hechas a mano. Cuando vayas, lorsque tu iras, cuando vayas a Salamanca, comprarás, tu achèteras. Unas botas camperas, ce sont des bottes comme les bottes que l'on trouve à Sainte-Marie-de-la-Mer, hein, les bottes Gadianes, las botas camperas hechas a mano, faites à la main. Me encantan las botas camperas. Si plus subjonctif imparfait. Leer es como si viajaras. Leer es como si viajases con la mente. Viajaras o viajases, c'est la même chose, deux manières de dire. Leer es como si viajaras con la mente. Lire, c'est comme si tu voyageais avec l'esprit. Si tuviera 100 millones de euros, si tuviese 100 millones de euros, construiría una casa para acoger a los ancianos que viven solos. Si j'avais 100 millions d'euros, je construirais une maison pour accueillir les petits vieux qui vivent tout seuls. ¿Y tú qué harías si fueras rico? ¿Y tú qué harías si fueses rico? Si yo fuera rico, me compraría un borrico, dice la canción. Al plus infinitif. En plus un participe présent, lorsque, al llegar a Santiago de Compostela, me emocioné y lloré de alegría. Al llegar a Santiago de Compostela, lorsque je suis arrivé à Saint-Jacques, en arrivant à Saint-Jacques. Me emocioné, j'ai été ému, y lloré de alegría et j'ai pleuré de joie. Soler más infinitivo, pour exprimer l'habitude. Suelo pasar por el parque de Doñana para ver la naturaleza. Je passe habituellement par le parc de Doñana pour voir la nature. Suelo pasar. Sueles escribir con una pluma. Habituellement, tu écris avec un stylo à encre. Sueles hablar español con los amigos. Habituellement, tu parles espagnol avec les copains. Volver a más infinitivo. Es la repetición. Te vuelvo a llamar mañana para ver cómo estás. Je te rappelle demain pour voir comment tu vas. Vuelvo a ir a Sevilla porque me encantó la ciudad. Je retourne à Séville parce que j'ai adoré la ville. Te vuelvo a llamar, je te rappelle. Vuelvo a ir a Sevilla, je retourne à Sevilla. Acabar de más infinitivo, venir de. Acabo de terminar mi cafecito. Je viens de finir mon petit café. Acabamos de llegar, on vient d'arriver, nous venons d'arriver. Acabo de terminar, je viens de finir. Dejar de más infinitivo. He dejado de fumar, j'ai arrêté de fumer. Eso es una buena cosa, dejar de fumar. Muy bien, te felicito. Estar a punto de más infinitivo. Estoy a punto de comprar una casa en el Caribe.
Estoy a punto de comprar. Je suis sur le point d'acheter une maison dans les Caraïbes. Estoy a punto de terminar este video. Je suis sur le point de finir cette vidéo. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Hasta pronto.